Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩna wĩkwatyo kana ũtukũ waku ũendee kwĩthĩwa wĩ wa kwaĩla. Nĩ mwendonĩ wa saa 3:30 wa thanthatũ, matukũ 5, mwei wa 4, mwaka wa 2025, na ĩndĩ nĩna ũkethya na ngĩũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, nake Sharon Ndinda nĩwe ũkwĩthĩwa akĩũnengelelya vilingi kwa nzĩa ya meko. Mbee twamba ũkũnenga maũvoo ala tũmanengie ũito nthĩnĩ wa ũvilingi. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Minista Nganga kwasya Kalonzo Musyoka etie ũsumbĩ 2027 ndeĩsa kũtw'ĩka mũnini wa Matiang'i kana mũndũ ũngĩ. President William Ruto kwasya asinda ũsakũaninĩ ũkĩte akeetĩkĩla na ayĩnũka akaime. Raila Odinga kũtetea ngwatanĩo yake na Ruto ayasya nĩ ya kũuna mwene nthĩ. Na Nzau Lucky kũkũlya atongoi maeke kũvĩngĩĩsa mĩlati ya maendeeo. Vilingi wa maũvoo. Twĩambĩlĩlya, ndongoi ya kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwamwenda President William Ruto kwĩyũmbany'a kwĩnũka kũthi kũĩma na aeke kwĩkwatya tamu wa kelĩ wa kũtongosya Kenya kumana na kĩla waweta ta ũtongoi wake usũĩtwe nĩ ũlũsani na wangangany'a. Aineena kavindanĩ kala ĩvikĩte kyathĩnĩ kya mboya kanisanĩ wa Redeemed Gospel Church sokonĩ wa Sultan Hamud kauntinĩ ya Makueni, vala eatĩanĩte na ngavana wa kaunti ĩsu Mutula Kilonzo Junior na mũnyanyae wa Masakũ Wavinya Ndeti. Kalonzo nĩwaũya mũno ũndũ President William Ruto wambĩĩie kũnyamasya magavana ma Ũkambanĩ kwĩsĩla mũvea wa kũkitana na ũlũsani wa EACC nũndũ wa mũũngamo wamo wa kĩ-ũteti. President William Ruto nĩwaisye kana President William Ruto nĩwe waĩlĩte kwĩkĩwa mbĩnĩ nĩ mũvea ũsu nũndũ nĩwe umo mũnene wa ũlũsani vaa Kenya, ũvathũkanu na ũndũ aimwenda atie wĩa wake. Stephen Mweme na maũvoo. Mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwatavya Mũsumbĩ Doctor William Ruto eyũmbany'e kwĩnũka na kũtw'ĩka mũĩmi ĩtina wa ũsakũani ũkĩte wa mwaka 2027, nũndũ ndesa kũsakũwa yĩngĩ nĩ Akenya kwa ũthũkũmi wake mũthũku. Today I say, akishindwa in 2027, ako tayari kukubali na atakuwa mkulima. Amesema hiyo leo because of the powerful mission here. The foundations will be rebuilt. Before you harass Wavinya or Malombe or Junior, please answer what Muturi said today, that you are irredeemably corrupt. Yaani hakuna dawa ya huo ugonjwa. Bora tuende kwa Yesu, nyenyekee pale and flatten. These days I prostrate myself, Pastor. When I feel I need to repent, this is the time to repent. Lie flat. Karibu nitafute sackcloth. Because ukivalia hiyo, then it becomes real serious business. Aineenea kyathĩnĩ kya mboya kanisanĩ wa Redeemed Gospel Church sokonĩ wa Sultan Hamud, kauntinĩ ya Makueni, Kalonzo nĩwaumanĩa silikalĩ ya Mũsumbĩ Doctor William Ruto kwa kĩla ũkũweta ta kũtũma maovisa ma EACC kũnyamasya magavana ma Ũkamba kwa kũmailĩĩla syĩko sya ũlũsani. Kalonzo aiweta kana Mũsumbĩ Ruto nĩwe mũlũsani ũla mũnene. Now the reigning champion of corruption in the world is the president of Kenya. And that president will say, "I'm sending people, EACC, to go and harass Mutula, to harass Wavinya." Please, please, be honest. This is a time to even resign. So, but we are told by Muturi, William Ruto has two sides. Hujui unaongea na William Ruto sampuli gani? Huyu mmoja anaambia watu, "I'm fighting corruption," na upande ule mwingine anatoa Adani. We had to go to court to dethrone, to throw Adani out of our international airport. Personally, I had to go to court. Ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti, ũla eatĩanĩte na Kalonzo Musyoka kyathĩnĩ kĩĩ, vamwe na ndongoi ingĩ Ũkambanĩ, nĩsyathuthya Akamba kwĩyũmbanĩsya ũsumbĩ wa Doctor Stephen Kalonzo Musyoka mwakanĩ wa 2027. The time comes and the time has come now. Mbaitũ, twende kazi. Twende wapi? Tutaenda kazi. So I'm calling for a meeting now. The three of you, Governor Malombe, Governor wangu Mutula na Governor Wavinya, mukakutane muweze kutengeza mbinu, mutuite mkutano ya Wakamba Machakos, Wakamba wote tuje kuidhinisha Kalonzo aondoke ofisi. Na ninaalika hata wale ambao wabunge ambao wako katika vyama vingine na wako katika serikali inaanguka ya Ruto, waingie Wiper, warudi nyumbani. Saa za kurudi nyumbani zimefika. We have to reboot the system. And we have faith in you. And Kenya has faith in you. It's no longer about the numbers of people we are, but the person you're going to place in office. Is it a person of integrity? Stephen Mwema, Vilingi wa Maũvoo, vaa Mũtongoi TV. Minista mũveani wa itheka na mĩsyĩ ĩla mĩnene kaundinĩ ya Masakũ, Nathaniel Nganga, nĩwaweta mbaĩ ya Mũkamba kwĩsĩla Stephen Kalonzo Musyoka ndĩ kĩvĩla kĩngĩ kwenda ũsakũaninĩ wa 2027 ateo kya ũsumbĩ, na kwoou mũndũ ũngĩ o na wĩva ũla ũkwenda ũkwata Kalonzo mbau no nginya oke eyũmbanĩtye kwosa mwanya ũngĩ, ĩndĩ ti w'o president. Aineenea isionĩ sya makutano ma kĩkesa kũũye Ĩkombe Yatta, Nganga nĩwaweta Kalonzo aendete nginya ĩlevenĩ kũu aimwenda ũla waĩ minista wa maũndũ ma nthĩnĩ Fred Matiang'i na ũla ũnaĩ mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua kũmũkwata mbau Kalonzo Musyoka. Ũndũ wĩ o vo, Nganga nĩwamekaĩla Akamba kũĩkĩĩthya nĩmoosa ivandĩ nĩ kana kwĩthĩwa na ũtalo nthĩnĩ wa kula ũsakũaninĩ wũkĩte. Ben Musa wĩ na maũvoo. Waziri Nganga aineenea kyathĩnĩ kya mũvothi sokonĩ wa makutano kũya Ĩkombe Yatta kauntinĩ ya Masakũ, nĩwaweta mbaĩ ya Mũkamba ndĩ kĩvĩla ĩtaaĩkalĩla ateo kĩla kya ũsumbĩ, na vai kĩvĩla kĩngĩ Kalonzo wa Musyoka ũkwenda ũsakũaninĩ ũkĩte wa 2027 ateo kĩĩ kya ũsumbĩ. Ithyĩ twĩasya, Akamba vai kĩvĩla mataaĩkalĩla Kenya, teka kya mũsumbĩ. Tiw'o? Nĩmethĩĩtwe Chief Justice, tumekuwa Attorney General, tumekuwa na mawaziri, tumekuwa na Vice President, viti yote ya serikali tumekuwa nayo. Kwa hivyo, ile kiti yenye hatujakalia ni ya urais, na ndio tunatafuta. Hakuna ingine. Kwa hivyo, wale wote wanakuja kusapoti Kalonzo Musyoka wajue sisi, we will not be negotiating for anything. Because 2027, our candidate must run and will run for president of this republic. Nganga nĩwaweta mũtongoi w'onthe ũla ũkwenda ũkwata Kalonzo Musyoka mbau, mevo ateti ta Fred Matiang'i, Natembeya na Rigathi Gachagua, katĩ wa angĩ, no nginya moke meyũmbanĩtye kwosa mwanya ũngĩ, ĩndĩ ti ũla wa ũpresident, aithingĩlĩĩla Kalonzo Musyoka ta ũendete nginya ĩlevenĩ. Ikuwe ni Matiang'i, wewe ukikuja, unafuata Nyayo. Ukiwa ni Natembeya, ukikuja, unafuata Nyayo. Ikiwa ni Gachagua, ukikuja, unafuata. Ule mtu tunajua anaweza stabilize Kenya saa hii na ako na the necessary experience is only one, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka. Ama nyinyi mnasema namna gani? Hiyo maneno iko namna hiyo. Kwa hivyo, we must speak to the country and tell them we will not have negotiations as we go forward. We will not be negotiating on this one. We can discuss about maneno ingine. We don't want kiti ya vice president. Tumekuwa naye. We don't want kiti ya attorney general ama rais, ama nini, ama makamu ya rais. Ile kiti tunatafuta na Kalonzo Musyoka ni moja, na ni kiti ya rais wa nchi ya Kenya. Na ule mtu mwenye ni humble enough kwenda kuokoa nchi is none other than Doctor Stephen Kalonzo Musyoka. Why do Kenyans want Kalonzo Musyoka? Kwa sababu Kalonzo Musyoka amekuwa kwa uongozi for more than 45 years, since 1986, na hakuna siku moja amepatikana na issue ya corruption. Not one day. Ni mweupe kama pamba. Kwa hivyo sasa tunataka kiongozi kama huyu ndio achukue nchi na alainishe maneno. O na wĩ o vo, Nganga nĩwamĩkaĩla mbaĩ ya Akamba kũĩkĩĩthya nĩmoosa ivandĩ ii nĩ kana kwĩtha na ũtalo nthĩnĩ wa kula ũsakũaninĩ ũkĩte. Nĩenda Akamba maitũ tiende tose kula. Tafadhali, atumĩa na atongoi na asyai, make it your business kũmanya kana mũsyĩ kwaku kĩla mũndũ ena kĩvandĩ na ena kula. Please, there is no way, there is no way tũkesa kwĩkomboa ta mbaĩ ithyĩ tũteũkũna kula yitũ ũndũ tĩana. Let us make our value, our numbers count. Na tũ make numbers itũ count kwa kũikosa mũtĩ wa ũkũna kula. Na kĩvandĩ ti ĩla mũsumbĩ ũnekĩte mbesa nĩ mana. Chief mwene atavi kĩvandĩ nĩ mana. So yu kĩla mũndũ ende kĩvandĩ. Nĩ kenda Kalonzo tĩenda ithyĩ ũkũlw'a namba syake na ũmwe. Tĩlete kwosa ivandĩ. Tafadhali, kĩla mũndũ mũsyĩnĩ kwaku, machifu maitũ, tũtetheanĩsye kũneena syĩndũ ii barazani. Bwana admin, hii maneno mwambie watu wetu tuchukue ID card. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. President William Ruto nĩwaminũkĩlĩlya ndambũka yake ya mĩthenya ĩtano kĩĩmanĩ, vala ũmũnthĩ e kauntinĩ ya Nyeri na Kiambu, vala wĩtĩkĩla kana yĩla ũkasindwa mwakanĩ wa 2027 akenũka mũsyĩ akaĩme. Nĩwaelesya kana ene nthĩ nĩmamũnengete wĩa na makethĩwa matonya kũusũsya kana kũsisya ũthũkũmi wake tũtanavika ũsakũaninĩ ũkĩte wa 2027. Ayasya vai vata wa atongoi kwĩthĩwa na vitina katĩkatĩ woo. Ĩngĩ Ruto nĩwakũlya ene nthĩ na atongoi manewe ndaĩa, ayasya ĩvinda ya kũkũna siasa yavika ikakũnwa, ĩndĩ yĩĩ nĩ ĩvinda ya kũete maendeeo kwĩ ene nthĩ. Eatĩanĩte na atongoi kauta, evo mũnini wake Kithure Kindiki, seneta wa Matinga na angĩ aingĩ. Joseph Kĩtheka nũtũmbanĩisye maũvoo. Si muliniambia nipange mambo ya kilimo? Bei ya mbolea si imeteremka kutoka 7,000 mpaka 2,500? President William Ruto kwĩ ũmũnthĩ nĩwaumbũla wandanĩ kana akeetĩkĩlana na wendi wa Kenya twavika mwakanĩ wa 2027, aiweta kana ketha Kenya makasakũana na aisindwa, akenũka akaĩme, ĩndĩ ketha Kenya makamũsakũa ĩngĩ ta president wa nthĩ ĩĩ, akaendeesya wĩa wake ta president nĩ kenda kũminũkĩlĩlya tamu yake. Mimi ile mulinipatia, mkaniambia enda nyorosha elimu. Elimu nimenyorosha, nimeweka CBC mtaratara mzuri, nimeajiri walimu 76,000, nimeweka pesa kwa university na TVET, kilimo nimenyorosha, mnapata mapato zaidi, barabara ndio hiyo mimi najenga, soko ndio hii, sitima ndio ile. Mtakuja kuniuliza mtihani, mimi nitakuja kufanya mtihani yangu, nyinyi mtasahihisha, nikipita, mimi naendelea. Nisipopita, mimi naenda kulima. Hakuna problem. Ama namna gani jameni? Aineena kavindanĩ kala weetha iminũkĩlya ndambũka yake ĩlembetanĩ ya kĩĩmanĩ, vala wĩthĩĩtwe vo mĩthenya ĩtano, ũmũnthĩ ĩvika kaundinĩ ya Nyeri na Kiambu, nĩwaweta kana Akenya ta mamanengie wĩa, na nĩmo makamamakĩa twavika mwakanĩ wa 2027, ayenda atongoi maekane na siasa sya ũthũ na ithokoo kwa oyu. Tafadhali, mimi nawauliza kwa unyenyekevu, nyinyi ndio mmetupatia hizi kazi. Si mmetupatia MCA kazi, mkapatia mbunge, mkapatia gavana, mkanipatia kazi. Si kila mtu afanye kazi jameni? Si kuna siku mtatufanyisha mtihani? Ama namna gani? Si 2027 mtatufanyisha mtihani? Si ule atapita mtihani ataendelea? Na ule ataanguka mtihani si aende alime? Iko shida gani? Si nyinyi ndio mtanyorosha maneno? So, sikizeni, hakuna haja ya kugombana, hakuna haja ya kusumbua wananchi na fujo, hakuna haja ya kusumbua wananchi na vita na fitina. Wacha kila mtu afanye kazi ile alipewa. Nĩwakũlya ĩngĩ atongoi maekane. Nĩwakũlya ĩngĩ atongoi manenge ndaĩa mwene nthĩ ĩvinda ya siasa ya, nĩwakũlya ĩngĩ atongoi manenge ndaĩa mwene nthĩ ĩvinda ya siasa yavika makalika ĩngĩ kĩwanzanĩ kwa oyu nĩ maendeeo. Ndeto syake iikwatwa mbau nĩ mũnini wake Kithure Kindiki, o ũndũ ũmwe na seneta wa Nyeri Wahome wa Matinga, katĩ wa ndongoi ingĩ. Sisi, maneno ya siasa, tunajua ikifika tutapiga siasa wakati huo, lakini kwa sasa tuhudumie wananchi, tuheshimu wananchi, tuheshimu viongozi wote, ili tukue na nafasi nzuri ya kushughulikia yale maneno ambayo ni ya muhimu kwa wananchi wetu wa Nyeri na wananchi wa Mount Kenya na wananchi wa Kenya kwa jumla. Kwa huu muda hamna siasa, ni kuja kuleta maendeleo. No atĩrĩrĩ, andũ a Nyĩrĩ, ndĩramwĩrire huko ya Mũgĩkũyũ rĩ, ĩtegagwo rĩrĩa ĩraikia, kana tiguo? Your Excellency, vile nimewaambia, hapa Nyeri kuna vilabu tofauti za kandanda, na nataka hawa vijana tuwashikilie, ndio Your Excellency waweze kuendesha talanta yao. Na nikimalizia, Your Excellency, hivi vilabu, kuna vilabu kubwa na ndogo, na tunataka tuwashikilie wote. Si mnajua nikiwa hapa niko nyumbani? Hiyo kazi rais ametangaza na ile tumeanza, ni mimi nitasongesha mbele. Kwa hivyo naomba mtuunge mkono, rais aungwe mkono, ndio kazi tumalize tukiwa pamo. Watu wa Miarĩro hawatoshei huko Asian Quarter, na tunaomba utujengee sheds ndio waache kunyeshewa. Joseph Gĩtheka ngĩripotia Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV. Tũisonga na mbee, mũtongoi wa kyama kya ODM Raila Odinga nĩwavũthĩĩsye ũneeni wa ndongoi ila syendee na kũvũthĩĩsya ngwatanĩo yake na President William Ruto, aiweta kana ti ngwatanĩo yoo ene, ĩndĩ nĩ ya kũvikĩa kũĩkĩĩthya kana mavata ma ene nthĩ nĩmathĩnĩkĩwa. Ũneeni wa mũtongoi ũũ nĩwakwatwa mbau nĩ ndongoi kyamanĩ kya ODM Edwin Sifuna, Junet Mohamed, Hassan Joho, vala mooneka maivũthĩĩsya vanene ũneeni wa Justin Muturi wa kũvũthĩĩsya ũtongoi wa President William Ruto. Angelina Musee na maũvoo. Mũtongoi wa kyama kya ODM Raila Odinga nĩwooneka aendee na kũmĩkosoa silikalĩ, o na ĩtina wake kwĩthĩwa anakwatĩanĩe na President William Ruto, vala yu wawetekana no mũvaka silikalĩ ĩkavikĩa kũkitana na syĩko sya ũlũsani na kũthĩnĩkĩa mavata ma ene nthĩ mevo maũndũnĩ ma ũiiti kwĩsĩla kĩnandũ kya SHA. Lakini mimi nasema kitu muhimu zaidi ni kuheshimu katiba. Shida tuliko nayo ya kwamba wengi, serikali ya juu na hata bunge haheshimu katiba. Ndio sababu tuko na shida. Raila nĩwaweta kana ngwatanĩo yake na President William Ruto nĩ ya kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ nĩmathũkũmwa ũndũ vaĩlĩte. Kwa hivyo sisi tunasema hatujaingia kwa harusi hii na serikali ili kusaliti Wakenya. Sisi tumefanya Kenya ni muhimu zaidi kushinda watu binafsi. Wakenya mpaka waungane pamoja, wafanye kazi. Wakati uchaguzi ikifika, ODM itakuwa kwa kiwanja. Kuna watu wengi sana ambaye wanatupiga saa ingine ati, "Oh, sasa ODM wameungana na Kasongo, wameungana sijui na Zakayo." Sisi haja yetu ya kuungana na Zakayo na Kasongo, tunataka rasilimali ya nchi igawiliwe kwa haki. Kila mtu katika nchi yetu apate haki yake. Ũneeni wake nĩwakwatwa mbau nĩ ndongoi ila atianĩte nasyo vala syaumbũla kana matunda ma ngwatanĩo ĩĩ nĩmambĩĩte oneka isionĩ. Nimshukuru kiongozi wangu Raila Amolo Odinga, maana kama si baraka zake, kama si ridhaa yake, kama si makubaliano yake, tusingekuwa hapa. Na mimi nataka niwaambie, do not take it for granted that today we are able, in one way or another, solve our issues that concern national government that we could not do it earlier. Zamani hapa tulikuwa tukivijua majumba usiku na mchana. And the wa kwanza kuzungumza, mimi nikainuka nikamwambia baba, tunakubali 100%, hatuungani vyama, kila moja na chama chake, hatuungani mambo mengine, lakini hii Kenya gurudumu lake, hatuwezi kuendesha gari likiwa lina panchari. Lazima tufike pale tunapotaka kufika. Tukifika hapo, tutaamua dereva atakuwa ni yupi. Watu tushikane pamoja, viongozi tushikane pamoja, tuache mambo ya kulumbana. Leo viongozi wakishikana pamoja ndio maendeleo yanakuwa. Siasa inapigwa 2027, lakini hivi sasa kila kiongozi aliyechaguliwa aheshimiwe na afanye kazi kwa watu wake. O na wĩ vo, ndongoi ii nĩsyavũthĩĩsye ũneeni wa Justin Muturi wa kũmũkũna President William Ruto na syĩko sya ũlũsani na ũtũmĩi mũthũku wa ovisi, vala maweta kana nĩwaĩlĩte ũlivoti mĩvĩanĩ ĩla yaĩlĩte vandũ va kũneena ĩtina wa kũvetwa mwanyanĩ wa minista maũndũnĩ ma ũthũkũmi wa mwene nthĩ. Jana tumemwona mmoja ambaye alikuwa kwenye baraza la mawaziri. Kuna mambo mengi ambayo amesema, lakini sisi kama Wakenya tunataka kusema yasikomee hapo. Kuna madai mazito sana ambayo ametoa Mheshimiwa Justin Muturi, na tungemwomba sasa achukue hatua, afike pale kwenye vitengo vya uchunguzi na polisi, awasilishe stakabadhi ambazo ako nazo ili Wakenya waweze kujua ukweli ya yale madai ambaye ametoa. Mimi kabla ya uchaguzi ya 2022 alikuwa spika yangu, nilimwendea. Nikaambia, "Hey, bwana spika, si usupport baba yangu anataka kuwa president." Aliniambia, "Afadhali hii mwizi yetu ambaye anaitwa Ruto kushinda baba yako." Sasa leo Ruto amekuwa mtu mbaya, jameni, kwake. Hiyo ujinga kama hiyo sisi tulitoka. Hatuwezi kudanganywa na vitu kama hizo. Ndongoi ii syaneenea vaa kauntinĩ ya Mombasa kavindanĩ kala syakwatĩanĩa na ene nthĩ kyathĩnĩ kya ĩkomano ya Eid, na ĩla ĩtwaiwa kĩla mwaka nĩ ngavana wa kaunti ya Mombasa. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Mũsyaĩĩsya mwendwa, twĩlekany'a na maũvoo asu kuma kauntinĩ ya Mombasa, twose ũthũmũo, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. Siasa nĩ ũndũ ũmwe na andũ elĩ me soko, ũmwe na mbũi, ũngĩ na ngũlĩ. Ve ũmwe ũkũmbĩĩwa nĩ andũ aingĩ, na ve ũla ũkwĩsa kwĩnũka na mbesa. Ve andũ mekwasya Akamba mai silikalĩnĩ, kwani nyie nĩ Nzaluo? Hatukukubaliana na Ruto ati tuwe na serikali ya mseto. Hatuna mseto. Ũteti nĩ ũndũ ũmwe na kũsyĩma, lasima wĩkale ũteete makenge. Vai kĩvathũkany'o kĩnene kya siasa na kũtha. Ndwaĩle kwĩlĩĩla kyonthe kĩla wĩ nakyo na kũmanya saa sya kũkola kwĩ vata. I will be loyal and faithful. Rigathi Gachagua has committed crimes. That is the threshold. Please leave me alone. Nĩwaĩle kũsisya mũno ũndũ ũkwoseka andũnĩ ũteũvũthya mũndũ o na wĩva, na ũimanya vai yĩka ya ũvũthĩĩsya. I have almost become a lonely voice in the presidency. Before you tax us, give us jobs. Siasanĩ nĩ kũmanya kũthima nzeve na kũnenga andũ kĩla mekwenda. So Kenyans, if you hear Ruto will be one term, you begin to say, "Ataiba, atafanyika namna gani?" It will not happen. Mbaĩ ĩno ĩnambĩĩe mũndũ mũtesi akwa. Asisya development ĩla nĩmwĩkĩte myaka 200. Asami nĩmesĩ kana kwĩkya mbeke nĩkwendaa ũtũĩka na akili yĩ ĩũlũ. O na ngewa ya kwasya nĩenda ũtw'ĩka running mate ya mũndũ ũũ, ngewa ĩsu yaĩle kũekana nayo. Na Raila akaũngama ĩngĩ, naitũ tũkaũngama, na Ruto akaũngama, na akooka namba itatũ. Ĩlembeta yĩĩ ya Ũkamba yĩ o na atongoi, andũ matonya kwĩkala nthĩ makeka planning nzeo. Mũtongoi witũ, tĩisianĩsya na tĩitetheanĩsya wĩthĩe nĩtamwongela lato. Mheshimiwa Kalonzo nĩwaĩlĩte kũete leaders ya onthe. Tũsisye ĩkũmbĩ yĩ kyaũ? Komana na Erastus Kĩthũku wa Nzomo nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Yu no wĩthukĩĩsye Mũtongoi FM wĩ vala ũĩ kwĩsĩla app ya Mũtongoi FM, na ĩla ĩtũmĩaa bundles nini vyũ. Lika kwa Google Play Store kana App Store ũdownload app ya Mũtongoi FM, kana ũlike kwa www.mutongoifm.co.ke. Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya na nĩnaũthokya. Mũkũni wa Mũtalisa ngalĩkonĩ ya ala aingĩ mbungenĩ ya kaunti ya Masaku, MCA Raphael Nzau Lucky, nĩwenda atongoi kũeka kũvĩnga mĩlatĩ ya maendeeo kuma kwĩ silikalĩ ya kaunti ya Masaku, na mũno nthĩnĩ wa kĩlio mbunge kya Matũngũlũ. Lucky aineenea kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko kũya Ngonda Tala, aweta kana kĩlio mbunge kya Matũngũlũ mavinda maingĩ kĩthĩĩtwe na ũteti ũte na mũthya, na ve vata wa atongoi kũkwatana moko kwaĩlya ũthũkũmi kwĩ mwene nthĩ vate mũkavano kana kĩmena. Boni Mũtĩsye na maũvoo. Kalonzo aelesya kana maũndũ ala maendee nthĩnĩ wa mbunge ya kaunti ya Masaku maĩle ũlikw'a wa ũteti ũngĩ, na mũno mũno mwene nthĩ kũvinyĩĩka, kana ngavana wa kaunti ya Masaku kũendeea na ũkavwa nĩ maũndũ ala maendee nthĩnĩ wa mbunge ya kaunti ya Masaku. Ĩweta ũndũ ũteti wĩthĩĩtwe ũitwaĩwa nthĩnĩ wa isio kĩvathũkany'o na ndwĩ na ũnĩko kwĩ mwene nthĩ. Ithyĩ ma Matũngũlũ kwĩawa vala nyamũ nene syĩũkitĩa. Kĩla kĩũmĩa nĩ kyaũ? Nĩ nyeki. Na nyeki nĩwĩsĩ na andũ ma Matũngũlũ. Kwoou nĩenda kwasya, no twĩw'e kaũ wĩ kũndũ. Na sya Masaku, ila siendee Masaku, sya assembly ya Masaku, ekanai nasyo, nĩmwatũmie Kataka ala ma Tala. Na Kataka nũkũmũsũvĩa Masaku. Ala ma Matũngũlũ West, lakini nũkwĩsũvĩa nĩ wa Masaku. Lakini ila syĩ vaa Matũngũlũ, Moi nĩwaisye siasa mbaya maisye kyaũ? Siasa mbaya maisye kyaũ? Nĩtũnavũie Mũtũa myaka 10. Na yu tũkwetye ũvoo wa vinya myaka ĩngĩ 10 yaĩ. Vaa ĩweta nthĩnĩ wa ũtongoi mũvĩtu wa silikalĩ ya kaunti ya Masaku, kĩlungu kya Matũngũlũ kyavathũlilwe, na yĩĩ nĩ ĩvinda yaendeea na ũthengeanĩa vamwe no kana kĩsio kĩĩ kĩkwate maendeeo. Wanyikula na ateti methĩwa na tavia ĩkonetye maũndũ moo ma kĩũteti, kwonany'a ũmwe nthĩnĩ wa ĩla masakũa na ĩvinda yoo ya kwĩkũnĩa maleve. Nĩenda mũtavye kĩndũ kuma ma Matũngũlũ. Constituency syonthe syĩ mũonza sya Masaku, kaunti ya Masaku nĩseũvĩtye lelũ wa lami. Matũngũlũ yĩ yoka no yete lelũ wa lami. Nĩmũkũũmĩsya mbaya? Nũndũ wa kwĩtha twatinda tũmwĩte gavana, nithyĩ tũumie. Nĩnĩenda kwasye, twosei ĩsomo ĩseo ta tũvundĩw'a nĩ mũtumĩa witũ. Kenya, ũla ũvinyĩĩte andũ Kenya mũno mũno ti ũnũũ? Asũngũ. Ũla ũvinyĩĩte mũno Kenya andũ nũũ? Asũngũ. Ti Asũngũ. Nĩwakũniwe kula kwĩ Matũngũlũ. Nĩwakũniwe kula kwĩ Matũngũlũ. Na Matũngũlũ aetiwe nũũ? Eh? Aetiwe nũũ Matũngũlũ? Ndaetiwe Mũthama. Ndaetiwe Mũthama. Mwaĩsa ĩw'a Mũthama ayũkĩla vaa akasya Kasongo mũthũku. Ũsu ti ũima wa siasa. Nĩenda kwasya, ona Mũthama akeew'a kula ila Kasongo wakũnĩiwe Matũngũlũ, amũsukume atwĩkĩe lelũ wa kuma Joska mbaka Kangundo, tũmanye nĩwatwĩva kula sitũ. Vaa ĩweta ethĩwa amemba ma mbunge ya kaunti ya Masaku nĩmaendeea na ũthũkũana na kwanangĩa ũthũkũmi woo nĩvatonyeka makethĩwa matatonya ũsukumĩa mĩlatĩ ya kĩmaendeeo. Nĩneena ũu nũndũ wa kĩndũ kĩmwe, na ndakeka ngũtetewe. MP ndena kĩndũ kya CDF. Tiw'o? Senator women rep ndaumala, ndena kĩnandũ kya CAF. Mbew'a yĩa kwa yene mwana nĩ attend. Tiw'o? Nũndũ ena vinya wana nake nĩ macho. Senator witũ nake ona kĩnandũ kya oversight. Nĩ mũngwatyo. Na yu ĩla atongoi asu meũthi makaumanga Wavinya, naĩ ma Matũngũlũ. Nake Kataka nde kĩnandũ na kĩmwe. We ĩsaonania na kwa yenyu matendi va? Ve vandũ mesaonania? Kwoou gavana aumangwa mwĩtha manangĩa na MCAs. Nũndũ kĩnandũ kitũ kĩ kwa gavana. Wĩthĩa ndiũnũ nĩthi ũneena na MC na gavana. Nake nũmangiwe Matũngũlũ. Nĩmwongelewa. O ĩngĩ ĩweta kana ngavana sya kĩũteti kwĩ atongoi me kyamanĩ kĩmwe, ta mũno mũno kĩĩ kya Wiper, nĩkĩtonya kũete mũaanĩko, na ti ũseo ethĩwa nĩmendete kĩvĩla kya ũsumbĩ makaendeea na ũvona nthĩnĩ wa silikalĩ sya mĩtiũko kana mĩsyĩnĩ. Kwoou no nginya tũkasũvĩana, na nũndũ nithyĩ tweetĩisye gavana kura twa ma Wiper. O na itũ twĩthwa twĩkosea kyama kya Wiper mũno. Saa ila twasya ũmwe witũ nĩ mũthũku. Nĩw'o kana tiw'o? Na ĩndĩ tweteele kwĩtya ũsumbĩ. Nĩtweteisye mama gavana kura. Na tweteisye mama gavana kura, nĩtwamũnengie kura. Nũndũ nĩtwathuthiwe na atongoi ma kũũ tũmũnenge kura. Na tũyasya gavana nĩ mũthũku. Ũla watweteie gavana Wavinya kura na amwĩtĩsya kura, nĩwe waĩlĩte ethĩwe mũthũku mbee. Kwoou tũekei kũumanga gavana Wavinya. Ala matweteie gavana Wavinya, endai mwĩkale nthĩ nake, mũmũtavye vala ũkũvĩtĩsya andũ ma Masakũ, na nũkũlũngala. Nũndũ athũkie, nũndũ anene kana atongoi nĩmakekwasya e mũthũku. Na yet, twĩ na ũw'o mwingĩ. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Twĩlekany'a na maũvoo asu, ngwatanĩo ya aatĩĩi ma ndĩni ya Kĩindi kaũndĩnĩ ya Masakũ nĩyakũlya ene nthĩ va nthĩ ya Kenya na atongoi maendee na kũĩmĩa mũuo nĩ kana nthĩ ya Kenya ĩsonge na mbee kĩ-maendeeo na kĩ-ũkwati. Kwĩanana na mũthembi wa ĩkalũ mweũ wa kanisa wa Saba Temple kũu Masakũ, Punit Maharaj, nĩ kana ene nthĩ na atongoi maema kwĩkalany'a na mũuo, nthĩ ya Kenya yĩendeea kũtiwa ĩtina kĩ-maendeeo. Maneene ĩvindanĩ ya kyathĩ kĩ mwanya kya mboya sya ngai syoo kwĩyũmbanĩsya kũvingũwa kwa ĩkalũ yĩu. Daniel Mwongele na maũvoo. Punit Maharaj aneenea vaa ĩkalũnĩ ya Saba Temple ya Masakũ ĩvindanĩ ya kyathĩ kĩ mwanya kya mboya, nĩwaelesya kana ve na vata wa mũuo vaa nthĩ ya Kenya, na kũlya ene nthĩ mevathane na mĩtuo ĩla ĩtonya kũkĩlya ithokoo na kũvalaany'a mũuo wa nthĩ ĩno ya Kenya, nũndũ kũvalaanw'a kwa mũuo nĩkũtonya ũtũnga ĩtina maendeeo. I am get the citizen of this country, and that time I promise to God, I am doing first my first prayers for of this land. Every 10 to 15 minutes every day I am doing prayers for this land. We want to the peace. If we have peace, then we get progress. If we don't have peace, then you don't think about the progress. The first is most important, we want a peace. And peace, you do meditation. We can sit down with ourselves. Who am I? Why I am to here in this world? What is the my duty? What I am doing? I want do something for fruits. Okay, I got fruits. After what I do? The truth is a death. In this world, truth, death is a truth. Theories, God is not for you. What is the most and most important in this life? Life is important. If you have a life, without life, we are so lucky, we are human being. Wa ĩvindanĩ yĩu nĩwendaa ene nthĩ onthe makwatĩanĩe vamwe na kũendeea na ũvoya nthĩ ya Kenya na atongoi, na kũweta kana ve na vata wa ngwatanĩo na ũũmwe kwa andũ onthe kuma mĩvaĩ yĩ kĩvathũkany'o. Nearly 3 days, these all prayers, and we want to do these prayers for benefit for all these our Kenyans, citizens, peoples. To this land, we want to peace and everyone to happy and long life and healthy life. That's why we are doing the 3 days prayers. Actually, this temple is for Panchamurti temple. This is a Sanatan Mandir, and we have Panchamurti here. Panchamurti means around five gods we are installing here for Machakos, Kitui and Makueni Indian community. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Saba Temple Masakũ, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Tũilekany'a na maũvoo asu, mũyumbe wa Kĩtui kya Ĩthĩe Rachel Nyamai nĩwatũla mũtĩ amwe ma asyai kwa kwĩthĩwa na ũleelu wa kũkwata mbau kĩsomo, kwĩsĩla kũĩvĩa amanyĩw'a moo fees, na kũtuma amanyĩw'a aingĩ makwama mĩsyĩ na kũlea kwĩanĩsya ndoto syoo sya kĩsomo. Nyamai aneena kĩĩ nthĩnĩ wa kyathĩ kya umya kya sukulu wa eĩtu wa Mũtomo, ũla wĩ Kĩtui kya Ĩtheo, vala wenda asyai ĩvindanĩ yĩĩ silikalĩ ĩkũkwata mbau kĩsomo kya amanyĩw'a kwĩsĩla mũvothi wa bursary kũĩkĩĩthya namo nĩmakwata mbau kĩsomo nĩ kana amanyĩw'a masome mate na mathĩna. Onesmus Kyalo na maũvoo. Mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Kĩtui kya Ĩtheo Rachel Kaki Nyamai nĩwamenda asyai kũkwata mbau kĩsomo kya syana syoo na kũĩkĩĩthya syana syonthe nĩsyasoma itekũvathũlwa. Aineena nthĩnĩ wa kyathĩ kya umya wa sukulu wa eĩtu wa Mũtomo ũla kĩlionĩ mbunge kyu kya Kĩtui kya Ĩtheo, Kaki nĩwaweta kana asyai aingĩ methĩĩtwe mate kũĩva fees ũndũ ũla vaĩlĩte, kĩndũ kĩla kĩũtuma amanyĩw'a aingĩ matavika kwĩanĩsya ndoto syoo sya kĩsomo. Ĩmende ĩvindanĩ silikalĩ ĩendee na kũkwata mbau amanyĩw'a kwĩsĩla mũvangonĩ wa bursary, kũĩkĩĩthya nĩmathĩnĩkĩa mavata ala angĩ no kana amanyĩw'a kũsoma vate mathĩna. Mwana waku akĩthi sukulu, mũnenge fees. Ndũkasye nũndũ silikalĩ yaisye nĩkũete mbesa, we ndũkwĩva kyaũ? Ndũkwĩva kĩndũ. Kwoou nendaa nĩmwĩe, please support your children. This school will grow if we have the support of the parent and the support of government. Kaki nĩwongela kũthuthya amanyĩw'a sukulunĩ ũũ kwĩkĩa vitii masomonĩ moo na kwĩvetangana na itindo nthũku syonthe ila itonya kwananga ũnĩ woo na kũlea kwĩanĩsya ndoto syoo, vala wongela kũthuthya asyai, alimũ na ndongoi kũlilikana kana ka kĩvĩsĩ na kala waweta ta kekũvathũlwa mũno kasyaanywa na kala ka kelĩtu. You to be good girls. I know that there are so many men here, but luckily we are the majority today. So I want to tell you that the future is women. The future is women are working so hard that we are asking men also, please come running, because we are running so fast. If you do not run fast enough, do not start complaining that we are running too fast. Because just go to a CBC school and watch the dancers. You find that the serious dancers are the girls. Hapa sisi ndio tumewaambia wasikatike vizuri, sio sisi. So we are saying that we are running so fast, so please come running after us. Because we are supporting both the male and the female, but female seems to be running so fast that I think the future is going to be female. Nĩ ripoti ya Vilingi wa Mauvoo, Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Atwai ma mota sya bodaboda kuma Kangundo nĩmasomethw'a movundĩsyo kĩvathũkany'o ma kũmatetheesya nthĩnĩ wa wĩa woo, na mũno ũndũ maĩlĩte kwĩthĩwa makĩtetheesya ala makĩtĩkĩwa nĩ mbanga. Aineena Stella Nzembi, ũla nĩ ndongoi ĩmwe na mũvangĩthya wa masomo asu, na ala matwaĩĩw'a kĩmanyĩsyonĩ kya ũiiti kya KMTC Kangundo, nĩwenda atwai ma mota methĩwe me ngũnũ yĩla me lelũnĩ ta nzĩa ĩmwe ya kwĩsianĩa na mbanga sya kwa kũatĩĩa mĩao yonthe ya ũkui. Boni Mũtĩsya na maũvoo. Kwĩanana na Mwandu Stella Nzembi, nĩ kana aya matũmota ĩla methĩwa na mbanga mekumbĩlaonĩ ĩvinda yũmũ, na kĩĩ kĩmatetheesya vanene kũkitana na mathĩna ala mamekumbĩlaa kana ĩla makwatwa nĩ mathĩna kũnengane ũtethyo wa mbee mbee wa kũkwata ũiiti. Ũmũnthĩ nĩtwakomanĩa vaa Kangundo KMTC kwa training ya bodaboda riders. Training ĩsu nĩ kũmatetheesya in case, number one, mo maũmĩa, nĩmesĩ ũndũ matonya kwĩka, nĩmatonya kwĩtethya. Na mũndũ ũngĩ aũmĩa e vakuvĩ namo, nĩmesĩ ũndũ maĩle kwĩka until mũndũ ũsu akwate ũtethyo wa first aid na kũkwata mũndũ ũtonya mũkua akamũtwaa sivitalĩ. Vai maũvya maendee na ĩkĩthya kana nasũvĩku ĩla me malelũnĩ, na mũno mũno kwĩkĩa ngũa sya ũtwaa tũmota kana ngovia ila itonya ũmasũvĩanĩa na mĩisyo kana mbanga na kũũmĩa. O ta ũu ĩngĩ imakũlya kũendeea ĩthĩwa na ngwatanĩo nthĩnĩ wa ũthũkũmi woo no kana meyendeesye na mbee na kwaĩlya maũndũ moo ma kĩũkwati. Nĩmaĩle make sure kana nĩmekĩte the right uniforms, including the helmets, nĩ kenda wĩse ĩthĩa in case of any impact, mainaũmĩa akili nĩmaĩle kwĩsũvĩa. Ĩla kwetwa kwĩ trainings ta ithi kana refresher trainings, makeyumya onthe makoka ta aya amwe ũndũ mokie, nĩ kenda maendee na kũeducate about the recent practices on first aid. Na maithũkũma makwatanĩe onthe nĩ kenda maendeesye kaunti itũ mbee. Mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo atwai ma tũmota nthĩnĩ wa kĩlungu kya Kangundo, Bernard Nzioki Kamandi, aiwetana no nginya nao methĩwe maithuthya ala angĩ na makeyumĩlasya kwa wingĩ ĩla kwĩna maũtethyo ta aya kana maũvundĩsyo mamakonetye nthĩnĩ wa ũthũkũmi woo. O ta ũu ĩngĩ makũlya atongoi kũendeea na ũmakwata mbau nthĩnĩ wa kwaĩlya wĩa woo, na mũno mũno kũmanenge syĩndũ ila matonya ũtũmĩa ĩla makwatwa nĩ mbanga nthĩnĩ wa ũtethyo wa mbee kana ũiiti wa mbee wavika masivitalĩnĩ. Nĩtwĩthĩĩtwe na mathĩna yĩla mbanga yeekĩka, nũndũ wa kwĩthĩwa twĩthwaa tũte na ũmanyi. O na kelĩ, o na awau aingĩ nĩmesaa o na kũkw'ĩĩwa mokonĩ maitũ, tũteũmanya ũndũ tũkwĩka. Na yu nĩasya nĩtwamanya syĩndũ mbingĩ, twamanya kana nĩtwaĩle kwĩthwa, nĩtwaĩle ũvundĩsya atwai maitũ ma bodaboda kwĩkĩa helmet, reflector, na tũimantha insurance. Ngũpongezi Madam Stella nũndũ wa kwĩthĩwa nũũngamĩie ĩseso yĩĩ, eyumya we mwene na aũngamĩa. Kwoou ndiũkũlya atongoi maitũ nũndũ wa kwĩthĩwa yu ona wasisya vaa ithyĩ nĩtũũ train, lakini kĩla tũte nakyo, tũina facilities, tũina first aid kits. Wĩthi ũkethĩa ona etha no mũndũ nĩwaũmĩa, wĩthĩa ndina gloves, na ndi ũndũ ũngĩ nĩmũtethya. Kwoou ndiũkũlya atongoi maitũ ala me ivĩlanĩ meyumĩlye. Twĩna area MCA, twĩna MP, moke ma support wana bodaboda na community kwa jumla, nĩ kana ũkethĩa syĩndũ sya mũthemba ũũ syeekĩka, ketha no syĩndũ sya first aid, ũkethĩa twĩ nasyo. Kuma Kangundo kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Saa 4 syatilĩka ndatĩka 8, mũthya wa vilingi wa maũvoo waetewa nĩ nyie Caroline Mweni wa Mũteti, nake Sharon Ndinda nĩwe wakũetea vilingi kwa nzĩa ya meko. Twĩna mũvea wĩ mwanya kwaku nũndũ wa kwĩthĩwa watambany'a naitũ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Tũikwendea ũtukũ wa kwaĩla.